Krvavé boje o Bachmut pokračujú, že Wagnerovcov má spor s Moskvou. Prigožin tvrdí, že ak Rusko prehrá vojnu, s jeho mužou urobia obetných baránkov. V Prahe vrcholia prípravy na inauguráciu Petra Pavla. O jeho prvých krokoch sa dozviete viac v rozhovore. Povedú aj na Slovensko. Na Ukrajine je momentálne prvá celosvetová kybernetická vojna, tvrdí riaditeľ štátnej špeciálnej komunikačnej služby Ukrajiny. Dobrý deň, na teatri sa začína relácia Svet dnes. Vítajte. No začíname tradične na Ukrajine. Ukrajinská armáda v Bachmute pravdepodobne uskutočňuje obmedzený taktický ústup, uvádza Americký inštitút pre štúdium vojny. Zároveň dodáva, že je príliš skoro na to, aby sa dalo posúdiť, či Ukrajinci plánujú úplné stiahnutie sa z mesta. Záporožie medzičasom vyhlásilo deň smútku po ruskom raketovom útoku na bytový dom, ktorý si vyžiadal 13 obetí. Boje o Bachmut pokračujú a na oboch stranách sa množia správy o mŕtvych alebo zranených. Medzi prezidentom Zelenským a hlavným veliteľom ozbrojených síl generálom Zálužným sa podľa nemeckého denníka Bild objavujú nezhody. Majú vraj rozdielne názory na to, či by sa ukrajinská armáda mala stiahnuť z mesta Bachmut. Nemajú však len o vojenské témy. Generál sa totiž medzi Ukrajincami teší čoraz väčšej obľúbe a niektorí ho považujú za ďalšieho prezidentského kandidáta. Nezhody panujú aj na strane Ruska, najmä medzi Wagnerovcami a Moskvou. Zakladateľ Wagnerovej skupiny Jevgeni Prigožin varuje, že ak nedostanú sľúbenú muníciu, frontová línia padne. Pokračujeme aktuálnou správou. Bieloruský súd vyniesol rozsudok nad opozičnou líderkou Svetlanou Cichanovskou a odsúdil ju na 15 rokov väzenia. Bývalá opozičná prezidentská kandidátka žije v exile v Litve a súdny proces sa konal v jej neprítomnosti. Podľa ruskej tlačovej agentúry TASS ju uznali vinnou z vlastizrady a sprisahania. Na Ukrajine momentálne prebieha prvá celosvetová kybernetická vojna. Tvrdí to riaditeľ štátnej špeciálnej komunikačnej služby Ukrajiny generál Jurij Ščihoľ. O ruských kyberútokoch na jeho krajinu sa porozprávame priamo s ním. Pán generál, dobrý deň. Ďakujeme, že ste si dnes našli čas na divákov teatri. No a začneme hneď prvou otázkou. My na Slovensku vidíme každý deň dôsledky vojny proti Ukrajine, avšak rozumieme, že Rusko vedie aj ďalšiu vojnu, ktorá je síce neviditeľná, ale o nič menej ničivá. Vysvetlite, o akú vojnu ide, prosím. My s vami môžeme hovoriť pro po súte prvú svetovú kybervojnu, aká môžeme hovoriť o prvej kybernetickej vojne na svete, ktorá sa začala mesiac pred rozsiahlou inváziou Ruska na územie Ukrajiny. Od 14. januára sa kybernetické útoky zvýšili v porovnaní s rokom 2021. 14. januára bolo cieľom viac ako 70 štátnych zdrojov. Nasledujúci deň útočili na energetický sektor. No a pokračovali v tom až do začiatku celoplošnej invázie. Potom začali útočiť na infraštruktúru a komunikáciu, logistiku, energetiku. A v podstate za rok 2022 narástol počet kyberútokov trojnásobne. A Ukrajina ich prežila. Nebol zničený dodávateľský reťazec, ľudia dostali načas všetky informácie, čo hovorí o efektívnosti našej služby a tej našich partnerov, ako aj všetkých orgánov, ktoré zodpovedajú za kybernetickú bezpečnosť v našej krajine. Orgány, ktoré zodpovedajú za kyberzáchranu v našej krajine. Líši sa ruská stratégia kybernetických útokov pred 24. februárom minulého roka po začatí rozsiahlej invázie? Ich stratégia po súti zmiňuje sa tak samo, jak i na poli boju. Ich stratégia sa ľubovoľne mení. Vykonávajú kinetické útoky a spájajú ich s kybernetickými útokmi. Pred začiatkom totálnej invázie bolo ich hlavnou úlohou zasiať medzi občanmi paniku, nedôveru voči úradom. Hneď po začiatku invázie vykrádali dáta, ničili systémy, kulminačné systémy. Útočili na systémy televízneho a rozhlasového vysielania, dopravné systémy. Ďalej cielili na energetický sektor, tak ako útočili raketami na energetickú infraštruktúru. To isté robili aj v kyberpriestore. Okrem toho v marci a apríli začali takto útočiť aj na partnerov Ukrajiny, ktorí nám pomáhali. Napríklad počet kybernetických útokov sa zvýšil v Spojených štátoch, Veľkej Británii, v Japonsku, Švédsku či Dánsku. Údaje prakticky z celého civilizovaného sveta pomáhajú Ukrajine. Ďalej, ako som už spomínal, útočili na logistiku a dopravu. Je kybernetická obrana Ukrajiny spoločným úsilím ukrajinských špecialistov a západných kolegov, alebo si Ukrajina poradila sama?
Povedal by som, že tu sú tri zložky. V prvom rade sa nám za posledné dva roky podarilo zmeniť systém. Zjednotili sme štátne orgány zodpovedné za kybernetickú ochranu do jedného orgánu, ktorý teraz pracuje ako jeden tím a zodpovedá za všetky kyberhrozby, čo sme predtým nemali. Po druhé, toto verejno-súkromné partnerstvo dokázalo spojiť štát a špecialistov zo súkromného sektora v oblasti kybernetickej ochrany po začatí rozsiahlej invázie a mnohí z nich dokonca prešli a slúžia štátu. No a po tretie ide o pomoc medzinárodných partnerov, či už s krajinami NATO. S nimi si vymieňame informácie v podstate od 14. januára. Nepretržite komunikujeme s centrálou NATO, so Spojeným kráľovstvom, Spojenými štátmi, Francúzskom, Španielskom. Pracujeme na spolupráci so Slovenskom a práve tieto tri zložky spolu dali Ukrajine možnosť čeliť tejto kybervojne, ktorú neprehráme. A veľakrát naši hekeri vracajú údery. Každý vie, aké nebezpečenstvo pre život predstavujú tanky alebo stíhačky. Aké je však nebezpečenstvo kybernetického útoku pre bežného človeka? Ja vám privedu jeden prostý príklad, dla toho, čo... Dám vám jeden jednoduchý príklad, aby každý chápal, ako to funguje. Jeden kybernetický útok sa odohral minulé leto. Terčom bola jedna z najväčších energetických spoločností. Útok bol vykonaný a nám sa ho podarilo zastaviť len niekoľko minút predtým, ako mali zostať ľudia bez svetla. K výpadku malo dôjsť na celom veľkom území Ukrajiny, kde žijú takmer 2 milióny ľudí. Na tomto území sú lekárne. Len pre predstavu, v tomto čase sa na operačných sálach nachádzali ľudia a ak by došlo k výpadku, operácie by sa nemohli dokončiť. Sami môžete usúdiť, aké je to nebezpečné a o aké ohrozenie životov ľudí išlo. Môžete zrobiť výsledku, naskoľko to nebezpečné a jakú zahrozu nese životu ľudí. Z toho, čo hovoríte, je zrejme, že Slováci a iné európske národy sú zraniteľné voči tomuto typu vojny v kyberpriestore. Zdieľate svoje skúsenosti z boja proti Rusku s európskymi kolegami vrátane tých slovenských? Žiadna krajina na svete, ktorá pomáha Ukrajine, nie je chránená pred ruskými hackermi, a teda je ich terčom. Preto jediným východiskom je zjednotenie spoločného úsilia, ako na bojovom poli, tak aj v kyberpriestore. Každý chápe, že ak spadnú ukrajinské systémy, ďalšie na rade budú systémy Slovenska, Poľska, pobaltských štátov a celého civilizovaného sveta. My v podstate spolupracujeme v režime 24/7 s tými najkompetentnejšími krajinami a dostávame od nich informácie. Sa rovnako delíme aj s tými našimi. Môžete sa s nami podeliť aj o čísla, koľko kybernetických útokov ste odrazili v roku 2022, kedy vypukla rozsiahla invázia? Počas roka 2022 bolo vykonaných 2194 kybernetických útokov, čo je trikrát viac ako v roku 2021. Ich kvalita a intenzita vzrástla tiež trojnásobne. Chápete teda, akú hrozbu pre nás predstavujú tieto útoky a keď si to prepočítate na dni, koľko sa ich na Ukrajine vyskytuje každý deň. Čo je v súčasnosti najvyššou prioritou v kyberpriestore? Akú pomoc potrebuje Ukrajina? Najvyššia dopomoha je znania mienia komand, ktorí takož protistojať rusiskej agresii. Najväčšou pomocou sú znalosti tímov, ktoré tiež čelia ruskej agresii a vzájomná výmena skúseností. To je prvá vec, ktorá je potrebná. Okrem toho, pracujeme jednotlivo s každou krajinou. Ide najmä o možnosti poskytovania technickej pomoci a programy zabezpečenia. Také spoločnosti ako Amazon, Microsoft a ESET nám dávajú možnosť uchovávať dáta a chrániť naše zdroje bezplatne. Okrem toho potrebujeme softvér, ktorý nám umožní chrániť štátne registre, teda registre štátneho systému v krajine. Spomeňme si však ešte jednu dôležitú časť vašej práce. Ide o ochranu komunikačných liniek. Prečo je táto ochrana dôležitá?
My všetci s vami zvykli, že zväzok je to, čo... Všetci sme si zvykli, že sme každý deň na telefóne a kým nám niekto túto komunikáciu nevezme, neuvedomujeme si jej význam. Jej význam na bojisku je ešte väčší, pretože je to interakcia, je to komunikácia, ktorá ovláda jednotky vojska. Práve preto boli prvé kybernetické útoky nepriateľa cielené na našu komunikáciu. Ruskí hekeri zaútočili na servery spoločnosti Viasat, čo malo ohroziť komunikáciu našich ozbrojených síl, ale vďaka medzinárodnej podpore a spoločnosti SpaceX bola táto komunikácia v priebehu niekoľkých dní obnovená a teraz je stabilná. No a práve od nej závisí chod štátu, chod našej krajiny. No a počas tohto roka, viac ako roka vojny, sa nevyskytol prípad, že by nastal výpadok v komunikácii. Preto môžeme hovoriť o účinnosti a efektívnosti toho, ako sa naša krajina bráni nielen na boisku, ale aj v kybersfére. Hovorí generál Jurij Ščihol. Ďakujeme za rozhovor a želáme pokojný deň do Kyjeva. Slava Ukrajine. No my pokračujeme ďalšími správami zo zahraničia. Prednostu železničnej stanice v gréckom meste Larisa, ktorý čeli obvineniu z nečinnosti pri vlakovej nehode, vzali do väzby. Mužovi hrozí 10 rokov väzenia až do živote. Grécki železničiari medzičasom pokračujú v štrajku. 59-ročný prednosta priznal na súde zodpovednosť za tragickú nehodu. Grécke médiá uviedli, že muž nastúpil do funkcie po 6-mesačnom školení. Predtým bol úradníkom na ministerstve školstva a na železnici pracoval aj pred rokom 2011. Zatkli ho ešte začiatkom marca, teda krátko po zrážke vlakov. Na trati z Atén do Solúnu cestovalo vyše 350 ľudí. Mnohí z nich boli študenti, ktorí sa vracali z predĺženého víkendu. Nehoda si vyžiadala 57 obetí. No od ničivého zemetrasenia v Turecku a v Sýrii, ktoré si vyžiadalo doposiaľ 51 tisíc obetí, ubehol presne mesiac. Odtedy sa záchranárom podarilo vyslobodiť spod sutín tisíce ľudí. Zázrakom je aj turecká rodina Arslanovcov, ktorá pod troskami prežila 6 dní. Prírodný živel ich však pripravil o všetok majetok. Toto sú Arslanovci, ktorých zachránili 6 dní po ničivom zemetrasení. Dôsledky a úzkosť však pociťujú dodnes. Ich novým domovom sa stal kontajnerový dom. Náš dom stál tu, mal 5 poschodí, zachránili nás na 6. deň. V takomto stave je budova teraz, vyviezli nás odtiaľto. Jediné, čo im z predchádzajúceho života zostalo, sú trosky. V nich doteraz nachádzajú svoje veci. Toto sú hračky mojich detí, presne na tomto mieste nás vytiahli spod trosiek. A toto je zasa topánka môjho syna. Chodil na folklórne tance. Na situáciu však hľadia s optimizmom a neprestávajú dúfať v lepší život. Boli sme dobre situovaná rodina. Mali sme 2 domy a auto. Za to všetko sme boli vďační Bohu. A teraz sme vďační, že všetky moje deti sú v bezpečí. Už nemám žiadne obavy, pretože moja rodina je pri mne. Zemetrasenie nespôsobilo problémy len v Turecku, ale aj vo vojnou zmietanej Sýrii. Tam zapríčinilo škody za vyše 5 miliard dolárov. Podľa Svetovej banky je pravdepodobné, že očakávané dotrasy odhadovanej škody ešte zvýšia. Po zemetrasení v Turecku sa zrútilo alebo vážne poškodilo niekoľko tisíc budov. To vyvolalo mnoho otáznikov. Opozičné strany a stavební experti obvinujú vládu prezidenta Erdoána z toho, že nedokázala presadiť stavebné predpisy a snaží sa zbaviť zodpovednosti za katastrofu. Turecké orgány v súvislosti s poškodenými stavbami v súčasnosti vyšetrujú až 600 ľudí. Eliška Trpišková, Teatri. Jeden z táborov pre rohingských utečencov v Bangladeši zachvátil rozsiahly požiar. Ten vypukol v tábore 11 v meste Cox's Bazar na juhovýchode krajiny a zničil vyše 2000 obydlí. V meste žije viac ako 1 000 000 rohingov. Odhaduje sa, že približne 12 tisíc ľudí, z ktorých väčšina utekla pred násilím v susednom Mianmarsku, je teraz bezdomová. Miestna polícia uviedla, že pri požiari nedošlo k žiadnym obetiam. Rozsah spôsobených škôd však zatiaľ nie je známy. Agentúra Reuters pripomína, že riziko požiarov v utečeneckých táboroch je vysoké. Minulý rok v dôsledku jedného z nich zahynulo 15 ľudí a zhorelo najmenej 10 tisíc obydlí.
No a poďme do Česka. Vo štvrtok sa ujme prezidentskej funkcie u našich západných susedov Petr Pavel. 61-ročný armádny generál vo výslužbe bude inaugurovaný na Pražskom hrade. Slavnostný akt budú sledovať desiatky novinárov a stovky pozvaných politikov. Zvolený český prezident príde budúci pondelok na dvojdennú návštevu Slovenska. O prvých krokoch prezidenta sa porozprával náš spolupracovník v Prahe, David Vozdecký, s politologičkou Vladimírou Dvořákovou. Rozhovor si môžete pozrieť teraz. Za pár dní bude mít Česká republika nového prezidenta. Úřadu se po politickém matadoru Miloši Zemanovi ujme armádní generál ve výslužbě Petr Pavel. Zeman, 78 let, sužovaný mnoha zdravotními problémy, končí svou politickou dráhu. Jaká byla v posledních letech? Ptáme se politoložky Vladimíry Dvořákové. Dobrý den. Dobrý den. Jak byste zhodnotila to druhé funkční období Miloše Zemana? Pro mne osobně byl největší problém s Milošem Zemanem jeho přístup k interpretaci ústavy. To znamená k jeho přístup k tomu, co prezident vlastně může dělat, nemůže dělat. On pravomoci prezidenta interpretoval velmi rozšířeným způsobem. Myslím, že vycházel mnohdy z toho, že má tady větší legitimitu díky přímé volbě, což je pravda. Na druhou stranu si myslím, že Miloš Zeman některé věci interpretoval tak, že může zasahovat třeba i do vládnutí, otálel se jmenováním ministrů, přímo v některých případech odmítal jmenovat ministry a v řadě momentů prostě si myslím, že ústavu četl tak, aby vyhovovala posílení jeho mocenských pravomocí. A co si myslíte o tom novém stylu, který zřejmě zavládne na Pražském hradě? Již nyní se veřejnost všímá toho rozdílu v té aktivitě mezi končícím a nově nastupujícím prezidentem v síle té aktivity. Menší aktivita Miloše Zemana si myslím, že je v pořádku, protože v Americe mají takový krásný výraz, to je chroma kachna, lame duck. A to znamená, že prezident, který končí své funkční období, po němž již nebude následovat jeho další období, by měl být ve svých aktivitách velmi omezený, maximálně by měl dokončit nějakou základní agendu a rozhodně by neměl přijímat kroky, které budou ovlivňovat budoucí vládnutí. Největší otazník zde byl, kdy Miloš Zeman říkal, že bude jmenovat soudce ústavního soudu, teda předsedu ústavního soudu, soudce jmenovat mohl, ale předsedu ústavního soudu, přičemž současnému předsedovi ústavního soudu končí mandát až někdy v létě a on ho vlastně chtěl jmenovat dopředu a zbavit. To si již rozmyslel tady v tu chvilku, vypadá to tak. Tak jako toho nového prezidenta této možnosti. On si to pak rozmyslel, proč si to rozmyslel, těžko říci, možná, že i důvodem bylo to, že nikdo z ústavních soudců, protože on mohl jmenovat předsedu pouze ze stávajících ústavních soudců, nechtěl prostě na toto přistoupit, protože by fakticky zlikvidoval svůj pověst i jako ústavního soudce. Dá se již dneska nyní odhadnout, jaký bude vztah nestranického Petra Pavla k politickým stranám, ať je to pětikoalice Spolu, případně Hnutí ANO. Vůbec může být nadstranický, když byl nestranickým kandidátem? Já si myslím, že prezident může být v našich podmínkách nadstranický. To znamená v tom smyslu, že on se neopírá o žádnou politickou stranu, aby vytvořil zvláštní mocenské centrum, které by soupeřilo s vládou o opozice. On má získat, a pokud by se mu to podařilo, bylo by to naprosto skvělé, prezident by se měl opírat o autoritu. To znamená to, že je uznávaný. To, že prezident řekne, že se mu třeba nelíbí to nebo ono, nebo že by se měly řešit ty a ty problémy, by měly být přijímány ostatními na základě toho, jakou on opravdu bude mít autoritu. Pokud ho lidé budou uznávat a on o tomto bude hovořit, tak i pro tu vládu bude velmi důležité, aby třeba tu agendu, kterou prezident někde zmínil, nebo o ní hovoří, že je podstatná, tak aby ji začlenila do toho svého programu. Říkáte autoritu u veřejnosti, přece jenom ne všichni asi z Petra Pavla musí být nadšení, zvláště voliče Andreje Babiše. 7 z 10 z nich říká, že nedůvěřují tomu, že on bude zastupovat jejich zájmy, myslím Petra Pavla. Podle vašeho názoru jsou zklamaní tím, kdo nakonec vyhrál? Necítí třeba jakousi i dokonce křivdu? Rozhodně voliči Andreje Babiše nebo možná jakéhokoliv jiného kandidáta, který pak nepodpořil Petra Pavla, nemusí mít důvěru v Petra Pavla. Ale je právě na něm, jestli se mu podaří, aby tu přirozenou autoritu ve společnosti nějakým způsobem získal.
Českou republiku trápí aktuální ekonomická témata, velmi vysoká inflace, čeká ji boj o důchodovou reformu. Jak v tomhle může se promítnout osobnost Petra Pavla? Může být on nějaký moderátor té diskuze nebo ten, kdo bude aktivně určovat, jak třeba důchodová reforma bude vypadat? Já si osobně nemyslím, že by prezident měl připravovat důchodovou reformu nebo říkat, jak řešit. Může říkat, je důležitá, řešme ji. Může říkat, je důležitá, řešme ji, ale může mít i některé dílčí postřehy a upozornění na to, zejména pokud by to mělo vést jako další polarizaci společnosti nebo propadu lidí do chudoby. To jsou věci, které, na které může upozorňovat, může samozřejmě jednat s vládními stranami, může jednat i s opozicí, může jednat a zdá se, že o to má zájem na krajské úrovni, podívat se na to, jak je možné, že tak velký rozdíl mezi kraji, jestli by se dalo řešit někde ta systémová chudoba, kterou vidíme v některých oblastech. To znamená, podněty k diskusi a otevírání té diskuse si myslím, že je na straně prezidenta. Co se týče inflace a ekonomických otázek, tak tam samozřejmě pravomoci prezidenta jsou trochu vyšší ve smyslu, že on je ten, kdo jmenuje... Jmenování členů České národní banky. To je přesně ono. Se velmi rád zahrával právě Miloš Zeman, který jmenoval lidi, kteří drželi nízké úrokové sazby a jemu to častokrát vyčítáno. Samozřejmě je tam zvláštní věc. My jsme podle mých teda znalostí jedinou demokratickou zemí, kde jedna osoba jmenuje členy České národní banky. A on postupně nahradil svými oblíbenci téměř celé vedení České národní banky. Všude je tak, že třeba třetinu jmenuje prezident, třetinu premiér, třetinu předseda senátu, nebo prostě je to rozdělený, nebo je kontrasignace, je to prostě nastavený jiným způsobem. U nás toto je obrovská pravomoc prezidenta, že může jmenovat teda ten personál a může to být potom velmi kontroverzní. Na druhou stranu není dobře, pokud Českou národní banku by jmenovali vždycky jako jenom ta vláda, protože pak by tam nebyla to vyvažování. Petru Pavlovi ve čtvrtek 9. března začíná první prezidentský mandát. Co od něj očekáváte? Já si myslím, že hodně lidí očekává hodně od pana prezidenta a možná, že očekává více, než pan prezident může udělat. Já bych od něj očekávala skutečně dodržování ústavy a ve smyslu toho, že i interpretace ducha ústavy. To je ta otázka odpovědnosti, za co kdo nese odpovědnost a do čeho může tedy prezident vstupovat. Očekávala bych, že bude budovat tu svoji přirozenou autoritu, zareagovat na významné společenské problémy a nastolovat je jako agendu, o které se prostě bude hovořit. Doufám, že bude, řekněme, postupovat ve větší koordinaci u některých věcí s vládou, že nebudeme mít tři zahraniční politiky, nebo teda dvě zahraniční politiky. Na to už se dohodlo s premiérem Petrem Fialou. Si myslím, že je jako hodně důležité, protože můžeme si přemýšlet, jestli pravdu v některém momentě má prezident nebo premiér, každopádně, ale pokud oba dva mají rozdílný názor, tak v tom okamžiku to zeslabuje pozici České republiky a ty dopady jsou prostě podstatně slabší, než které by měly být, jako pokud se chce něčeho dosáhnout, než když to jde v koordinaci. U Petra Pavla je ta západní orientace naprosto jednoznačná, ale pokud půjdeme trochu více do hloubky, tak podle mého názoru zatím podle poradců, kteří se pohybují v jeho okolí, se mi zdá, že preference je politika Spojených států a orientace na Spojené státy spíše nežli na Evropskou unii. Možná, že to vychází z toho, že jakožto generál věděl, že ty finanční prostředky a zbrojní prostředky jsou spíše na straně USA. Říkala jste, Petr Pavel, silná orientace na Spojené státy, je to bývalá vysoká persona NATO, orientovaná západně, současně bývalý voják. Může to být trošku nebezpečné vzhledem k probíhajícímu konfliktu Rusko-Ukrajina? Spousta lidí na internetu se bojí rozpoutání nějaké další třetí světové války v Evropě. Víte, co se týče toho, že tedy generál rovná se válka, nebo někdo, kdo by chtěl válčit. Tato zkrátce třeba Andrej Babiš prezentoval svůj volební kampaň, proto se ptám. Andrej Babiš velmi, velmi silně a ještě tím, že vlastně to téma války dal do
jako jakoby svoji agendu a pak z toho obvinil teda Petra Pavla, že neustále straší válkou. Já bych tady neměla obavy, že vojáci chtějí bojovat. Vojáci na rozdíl od politiků si ale dokáží představit, co které věci mohou znamenat, kdy něco znamená už vyhrocení vztahu, na který se potom reaguje způsobem, kdy už to nejde vrátit zpátky. A pro mě bylo velmi zajímavé jako situace ještě před volbami, kdy v Polsku spadla ona raketa, víceméně nedopatřením. A první reakce řady politiků byla tak hysterické, mírně řečeno. Jako fakt už ta válka vypuká, uděláme ji. A tehdy generál Pavel jako byl vlastně jediný. Jako jediný opravdu pravořek, zjistěme nejdříve, jak se to stalo, co se stalo, protože on prostě ví, že tam může docházet k některým nechtěným věcem, které vůbec nemusí být jakoby úmyslem, na který by se mělo reagovat. A možná právě tato zkušenost vojáka, že zjistěme nejdřív, co se vlastně stalo, může být tou výhodou. Aspoň v tomto směru jsem to takto viděla, že voják si uvědomuje, že jakmile se některé věci rozpoutají, tak jdou potom velmi těžko zpátky. Tak z mého hlediska v tuto chvíli bych viděla, že možná je to spíše výhoda, že je zde člověk s tolika zkušenostmi, který ví i jak funguje NATO, ví i jak jsou postoje jednotlivých zemích jako v NATO k tomu konfliktu a dokáže si udělat opravdu jakoby odbornou analýzu. Říká politoložka Vladimíra Dvořáková k osobě nového českého prezidenta. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. Relácia Svet dnes je na konci. Zahraničné dianie pre vás mapujeme aj naďalej v každom spravodajskom bloku. Výber top zahraničných tém vám prinesieme opäť aj zajtra. Sledujte nás o 14. Dovidenia.